Francis Solonier, Aishel Simon y Deporte cu Cadochi Kock. Despues di tres dia di reunion, awe delegacion di parlamentarionan di Corsou, Sint Maarten y Aruba a caba cu e reunionnan tripartidario cu a tuma luga e biaha aki riba nos isla. Na final e dos parlamentonan di bishita tabata tin palabranan di masha elogio pa e trabou cu Parlamento di Aruba a haci pa cu e reunionnan aki. Por papia di un acuerdo di 12 punto cu a yega na dje na final. Ku firmanan aki bou di documento, e parlamentonan di Kòrsou, Sint Maarten i Aruba a sertifiká ku lo sigui traha huntu pa logra metanan komun pa tur tres pais. As you know, once you have a tax case and the, um, the, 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 it's ruled in the first instance, you have no way of being able to appeal it. Aruba is very far gone with legislation with regards to creating tax appeal in first instance, second instance. And we will go back with that draft legislation prepared by Aruba, and we will try to bring it to our parliament so that you can get at least, because one of the things that we encounter is we should try to get our legislation across the board more or less the same. It's much easier too for judges from the Gemeenschappelijk Hof who travel between Aruba, Curacao, and St. Martin. So we will try to model the legislation where it pertains to the tax appeal system towards that made of Aruba. Hopefully Curacao will do the same. Ta bon pa siña for di otro manera ku na Kòrsou e parlamento ta muchu mas independiente kompará ku esun di Aruba òf Sint Maarten. Ei tambe lo traha huntu pa bin ku standarisashon. Ta propagá i nos ta hopi leu i e otro dos paisnan Aruba i Sint Maarten ta bai den e direkshon ei pa un parlamento funshoná mas independiente posibel p'e kumpli ku e tarea ke tin di kontrolá i traha lei. I pa traha lei un ta kalke hurista posibel. Bo mester un wetgevingsjurist ku ta algu masha skars. Ta p'esei nos a akordá ku otro ku nos ta bai eksplorá kon yega na un wetgevingsakademie, un akademia pa huristanan ku traha lei ku ta konsentrá riba nos sistema, nos leinan i modernisá e hopi leinan antikuá ku nos tin den nos paisnan. E hecho ku nos ta rumannan di otro den Karibe Hulandes mester por tradusí su mes tambe den sifra i den sektor komersial. E relashonnan ekonómiko entre paisnan e ta asina amplio, e ta e ta kubri asina hopi tereno. I loke nos a bisa semper, nos ta konvensí ku e koperashon entre e paisnan, e tres paisnan, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba, Tin sina hopi mas oportunidat ku ainda nos no a eksplorá. Pa e motibu aki, den ariba e tema aki di koperashon ekonómiko, nos a forma un komishon mas amplio ku e otro komishonnan. Nos a pone tres hende di kada pais, kada parlamento den e komishon pa nos studia tur e posibel áreanan di koperashon i nos a mara esei no na tempu, Pasobra ta asina asina amplio, pero ku nos a palabrá komo e ta asina hopi hende den dje ku nos ta bai usa tur instrumento posibel. E intenshon ta pa e parlamentonan urgi e gobièrnonan di e respektivo paisnan pa pone preshon pa ehekutá e lokual a keda akordá. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Kanal 15. Nos no por keda sin bisa si ku a spera mas logro konkreto di e enkuentro tripartidario aki. Algun aña pasá gobièrnunan di Hulanda, Kòrsou, Sint Maarten i Aruba a elaborá ampliamente kaba riba e derechonan di mucha ku a bin padilanti den e rapòrt di UNICEF. Algun siman pasá a yega na e mesun akuerdo den e Ministeriële Samenwerkingsraad. Pa awor parlamentonan di e tres paisnan den Karibe Hulandes reuní dos dia largo pa bolbe yega na e mesun akuerdo, ku ta akordá dos biaha kaba na nivel di gobièrnu.